Awu sanibonani, sanibonani bazalwane egameni likaJesu. Haleluya. Sanibonani, sanibonani emathekisini. Sanibonani etimotweni. Haleluya. Maye muhle uNkulunkulu bazalwane. Maye sithandiwe, sathandwa ngamaZulu. Maye washiya bukhosi wehla ngenxa yothando lwethu. Hayi bazalwane, bengitosho nje la namuhla ukuthi inkosi isithandile. Besingasuka kuye bazalwane siyephi ngoba kuphila kwethu kufihlwe kuye. Ah, ngitosho nje namhlanje bazalwane ukuthi lizulu lisithandile, lizulu likuthandile nawe. uNkulunkulu makakubheka ubheka into enhle, ubheka into elufuzo lwakhe. Lalela, mhlambe kunezinto empilweni yakho othi uma uzibuka ubone kwangathi awusasiyinto yalutho, kodwa ngizokutshela mfowethu ukuthi yekela kukhala kubantu, kodwa ukhona umuntu ongcono owakuthanda kuqala, wakuthanda abantu bangakakujikeli. Ake ubike kuye, khala kuye, memeza kuye, ngoba yena uyimpendulo yakho konke. Ungofanelwe futhi akadinwa ubuhlungu nezinyembezi oyikhalayo, ngoba njalo mawuza kuye awujiki unezinyembezi, kodwa mawufike ngezinyembezi uzojika unenjabulo. Hayi, inkosi le yamakhosi siyayethemba bazalwane, inkosi le yakwaJuda siyayethemba bazalwane. UnguNkulunkulu lophakeme kakhulu, uthi indlela zakhe ziphakeme kunezethu, futhi unemicabango emihle ngathi. Uyabona nje uma ungamdumisa ekuseni umnikeze udumo, ngoba uthi yena unguNkulunkulu ohlala endumisweni yabangcwele bakhe. Ukhohlwe yinkinga obhekane nazo, ukhohlwe usizo obukane nalo, khohlwa abantu abakujikele, khohlwa abantu abakushiya endleleni, kodwa ke umdumise, umtshele ukuthi unguNkulunkulu, umtshele ukuthi uthembeke ngakanani. Ngalesikhathi umdumisa, yena uzobheka iy'nkinga zakho, yena uzonaka indaba yakho. Ah, muhle bazalwane uNkulunkulu. Ah, Jesu. Ah. Hallelujah. Hallelujah. Oh, shalabadaya siyamandele bekeshata. Ulamandele besiyatha lababosekhele beshiyatha. Kwangathi inyembezi zakho namuhla zingasulwa inkosi. Kwangathi ukukhala kwakho namhlanje kungazwakaliswa kuNkulunkulu. Oh, uyabona basawuze la endumisweni, uzojika uphethe intokozo yakho, uzojika uphethe ukuphila kwakho. Ah, ngoba abazalwane bukhona bakhe buyintokozo kithi. Haleluya, haleluya. Oh Jesus, haleluya. uNkulunkulu akakubusise usahamba, uNkulunkulu akubusise la uhleli khona, uNkulunkulu akakubusise la uqabanga ukuya khona. Sekwenzekile konke okufisayo egameni likaJesu. Be blessed, Prophetess Radebe. Alibongwe ligama likaJesu. Amen.